Bonjour Pablo, bonjour Sam, bonjour Julie, bonjour les enfants. Les enfants de Belgique, bien sûr, mais aussi les nombreux enfants de France qui m'écoutaient, ceux du Canada, ceux du Japon et ceux du Liban notamment, et encore bien d'autres pays. Merci à vous de m'écouter tous les jours. Je vous propose de voyager aujourd'hui. Voyager en Afrique avec la soupe au pili-pili. Là-bas, le ciel était bleu, plus bleu. La terre était rouge, plus rouge. C'était le début de la saison sèche. Là-bas, le lion, roi de toute la brousse, était aussi heureux sur terre que le soleil dans le ciel. Il était heureux parce qu'il était le père de la plus belle de toutes les filles. Celle-là, Asibi, avait le poil aussi luisant qu'une poterie fraîchement essuyée, et sa langue avait le rose délicat de noix de cola que l'on vient de croquer. Oui, elle était parfaitement belle, et son père, le lion, l'aimait tant qu'il l'accompagnait toujours, où qu'elle aille, entre les quatre horizons du royaume. Mais dès qu'elle le pouvait, Asibi se cachait dans le doux nid du vent. Là, elle retrouvait son ami le lièvre, avec lequel elle jouait à mots doux, à yeux doux et aussi à poils doux. Celle-là, Asibi, était aimée de tous les jeunes animaux qui auraient bien voulu l'épouser. Le lion, qui les voyait sans cesse ramper, voler ou courir après sa fille, décida de tous les convoquer. Il avait son idée. Les animaux arrivèrent les uns après les autres. Certains se connaissaient depuis longtemps. D'autres, comme le zèbre et la vipère cornue du désert, ne s'étaient jamais rencontrés. Quand ils furent tous là, le lion, qui avait attendu à l'ombre d'un épineux, se leva. Il prit une gorgée d'eau, se rinça la bouche et les dents, puis se massa les gencives. Lorsque ce fut fait, debout devant tous les autres, il prononça un long discours pour dire à tous que sa fille Asibi avait le cœur et le corps aussi sucrés que du jus de mangue ou d'ananas, et qu'elle n'avait nul besoin d'attendre l'obscurité pour prétendre être belle. Il termina par ces mots. Celui d'entre vous, qu'il soit à poil ou à plumes, qu'il ait une carapace, des écailles ou une crinière, qui réussit à manger toute la soupe au pili-pili de cette grande calebasse, épousera ma fille Asibi. Tous les animaux avaient écouté de toutes leurs oreilles. Chacun se croyait déjà l'heureux mari de la belle Asibi. Le lion reprit. Le piment pili-pili brûle plus que le feu, et cette soupe est si piquante que vous la croirez peut-être enragée comme un incendie. Celui qui mangera toute la calebasse sans jamais s'arrêter pour faire tch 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 deviendra, oui, le mari de ma fille. Aussitôt, tous les animaux se mirent en rang pour tenter leur chance. Il y avait l'éléphant, le crapaud-buffle, le singe aux fesses rouges, l'oiseau-mouche, l'hippopotame, le zèbre, le rhinocéros et bien d'autres encore. Le gros grand éléphant, dès après la première cuillerée, fit tch tch tant la soupe brûlait. Après l'échec du gros grand éléphant, Asibi baissa la tête et se couvrit le visage avec sa patte pour que personne ne la vît rire un peu. Le menu minuscule moustique eut à peine le temps de goûter que la soupe l'enflamma jusqu'aux ailes. Il mourut en lançant deux pitoyables tch, tch. La girafe n'eut pas plus de chance, qui, imprudente, trempa sa langue dans la calebasse. Ce fut comme si des flammes glissaient le long de son cou. Elle pleura en minaudant des tchu tchu tchu.
Après l'échec de l'un et de l'autre, Acibi baissa la tête et se couvrit le visage avec sa patte pour que personne ne la vît rire de bon cœur. Le crocodile voulut mordre la soupe à pleines dents, mais il sentit tout de suite un incendie lui retire toute la gueule. Il hurla à la mort et vomit de tragiques tch, tch, tch. L'hippopotame, calmement, tenta sa chance en lapant à peine une petite larme de soupe au pili-pili. Mais aïe, le pauvre, il crut que l'on venait d'allumer 1001 allumettes sur le bout de sa langue. Il geignit des tch, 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 bien triste. Après l'échec de l'un et de l'autre, Acibi baissa la tête et se couvrit le visage avec sa patte pour que personne ne la vît pouffer de rire. Tous les autres animaux connurent le même sort, aussi bien les singes que les flamants roses, aussi bien le rhinocéros blanc que le rhinocéros noir, aussi bien le serpent python que l'autruche, aussi bien que l'araignée que la hyène au Cuba. Chaque fois qu'un animal avait perdu la partie en faisant tch, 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 Acibi avait éclaté de rire, heureuse qu'elle était d'échapper à un mari qu'elle n'aurait pas choisi. Le lièvre, qui jusqu'alors ne s'était pas fait remarquer et avait observé tout le monde près de sa douce Acibi, se présenta courageusement à son tour devant le lion pour tenter l'épreuve. Tous, très étonnés, le regardèrent. Il prit la grande calebasse et la porta à sa bouche. Il but une bonne goulée de soupe. Le pili-pili lui brûla la langue et même le cerveau. Il se tourna vers le lion près duquel se trouvait la belle Acibi et dit « L'éléphant a mangé la soupe et a fait tch tch ». Il but une autre goulée et s'adressa encore au lion. La girafe a trempé sa langue et elle l'a fait tch tch tch. Moi, je n'ai pas fait tch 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 comme elle. Il but une troisième grande goulée et dit encore au lion, le crocodile a mordu la soupe et il a fait tch tch. Moi, je suis un lièvre. Je bois sans jamais faire tch tch tch. Ainsi, après chaque goulée bue, le lièvre citait chaque animal qui avait échoué. La tortue, le calao, le phacochère, le python, le zèbre. Quand il eut cité tous les animaux, il restait encore un petit peu de soupe. Alors, s'adressant encore au lion, il lui déclara « Si les grains rouges du café avaient voulu manger la soupe, eux aussi auraient fait tch tch tch. » Avant de parler, il venait d'avaler la dernière goulée. Le lion, Acibi sa fille et tous les animaux avaient contemplé le lièvre de tous leurs yeux, et il avait écouté de toutes leurs oreilles. Il lécha la calebasse et ajouta pour le lion, sa fille et tous les autres, « Si les flocons blancs du coton avaient voulu manger cette bonne soupe, eux aussi auraient fait tch tch tch. » Ainsi fut bue toute la soupe par le lièvre qui, en se moquant de tous les animaux et des grains de café et des flocons de coton, avait répété sans cesse et sans se faire remarquer « tch, tch, tch ». La calebasse était vide. Le lion prit la main d'Acibi et l'invita à venir près du lièvre. Elle était vraiment la fille du roi. Elle était la plus belle des filles d'Afrique. Ses lèvres et ses paupières passées à la pierre de Djenné étaient grises et luisantes. Quand elle fut à côté du lièvre, prête pour se marier, il lui trouva pour la première fois un parfum de goyave verte. Dans toutes les brousses et dans tous les villages, la musique s'éleva, sous les coups des batteurs de tam-tam, des cogneurs de balafon et sous le doigté des pinceurs de kora. C'est ainsi que le lièvre et Acibi se marièrent,
eux qui, depuis leur petite enfance, s'étaient assez aimés pour jouer à mots doux, à yeux doux et aussi à poils doux. Jolie histoire, n'est-ce pas? Et qu'est-ce qu'il est astucieux, ce lièvre. À demain, les enfants.